центр белла накъосташа шуьца и практически болх бийр бу Хунарикова ПетӀаматца, Тутаева Сатитаца. Уьш лакхара Ӏилман белхалой бу оцу чохь, центре. Сан шуьга цхьа дехар ду. Вай и кегийна дац, вайн дуьххьара ду иза. Аша дӀадаханчарна шайн кӀошташкахь, шайн районашкахь бан безаш бу и болх цаьрца. Цундела шаьш ца кхетарг, со ца кхеташ дукха хӀума а ду хӀокхаьрца и болх беш волушшехь. Со хӀуманна ца кхета, со хӀуманна тӀе ца кхуьу алар. Вай шу кхетийта, кхечаьрга дӀадийцийта, уьш Ӏамо а далийна ду кхин чохь. Цундела ийза дала ца деза, суна ца хаьара аьлла, Ӏа ца Ӏаш, тӀе ца кхуьург, шуна ца хаьа ца боху аса, аша оьрсийн ваха а аша жин хир ю. Делахь нохчийн ма маца дерг вайн дуьххьара ду, дуьххьара долу хӀума. Жимма ког тийса луш хуьлуш ду-кх вай. Нисдала а гӀортор ду вай тӀе ца кхуьучунна, и болх методически гӀо накъосталла да а гӀортор ду тхо, вай апрель баттахь хьалхарчу, итталгӀачу дийнашкахь, царах цхьана-шина дийнахь, и аша ишколашкахь цаьрца и талламан белхаш байта безар болуш бу. Оьрсийн маттара постепенно хир ду-кх цунна. Цхьацца гӀуллакх йоккхуш, хӀокху бакъонаш тӀе довла боху вай. ХӀинца зуьхьанцара паьрса Ӏамадаш, и болх беш болу, и нах йина бойла кеп йолуш, цхьацца сурт диллар, иштта дигмер цунна дисина ду, Дала мукъ лахь, и шу юкъера ю, тӀаккха лаахь а ца лаахь а цу тӀехь болх бан безар бу вай. Эца дешархошца аша болх бечу хенахь, эца Ӏамадаш тӀехь долу болх бу, иштта хир бу. Вай цкъа вовшийн дага а долуш, и болх бича кхидӀа шуна атта хир ду и болх бан. Оха шу дӀадоьдучу хенахь шуьга хӀара книгаш лур ю, хӀара гӀо Ӏамадаш лур ю. Аша хӀокхунах пайда эцчхьана, кечам бечу хенахь, шуна апрель баттахь яуьйтур йолу электронный вариант. Аша бан беза болх хӀокху тӀехь дешархочун 12 вариант ялийна ю, оха шуна уьш лур ю цхьацца. ХӀокху тӀехь жоьпаш ду, хьехархочо бан безаш болу методически болх буй, и берриге хӀокху тӀехь Ӏоьшшина, аша еша а еш, цунах пайда эцахь, шуна болх балур болуш ю кхуза. И талламан диктанташ вай берашца язъеш ю, тӀаккха. ХӀокху тӀехь, хӀокху шина тӀедилларехь, цара бан безаш болу болх кхоалгӀачу классехь, йоьалгӀачу классехь цара Ӏамийна теманаш ю-кх уьш. ХӀинца аса диктант дӀайоьшу. Акхароша шайн амалехь тоху Ӏаьнаш ело. Чено, дӀамо, зуьно атта йоккху и хан-зама. Уьш Ӏай шайн хӀусамашкахь чӀогӀа наб кхетта дӀайийшина. Церан самайовлар хир ду бӀаьстенан юьртахь. Акха гезарий а хаалора хьуьн чохь. Цара къоначу синтарийн баххьаш дуура. Иштта хьалхайовлура уьш мацаллех. Хьакхарчий хуьлура, латта охкуш, цхьацца орамаш а дууш. Попан хуш а дуура цара. Тарсалш генаш тӀера генаш тӀе кхийсало, ловза. Церан ловзийла а ю шаьш меттан ца хиларна. Оцу кегийчу дийнаташа шен хеннахь гурахь гулдина бӀараш, жӀаьлин нускалш дакъа а деш, Ӏаьнна кечам бина. ХӀинца дӀаязъян кечло вай. Берриге а региональни талламан болх шина декъах лаьтташ бу. Хьалхара дакъа хьалхарчу дийнахь кхочушдо, шолгӀа дакъа шолгӀачу дийнахь кхочушдеш ду. ТӀаккха хьалхара дакъа кхаа тӀедилларх лаьтташ дара-кх, и дакъа шуна ПетӀамата довзийта, ткъа хӀинца вай шолгӀа дакъа довзуьйтур ду шуна. ШолгӀа дакъа доьалгӀачу тӀедиллар тӀера дӀадоло, тӀаьххьара тӀедиллар, иза 15-гӀа тӀедиллар ду. ДоьалгӀа тӀедиллар, цуьнан коьрта чулацам шалха элпаш долу дешнаш билгалдахар ду. ХӀинца аша цу тӀехь болх бийр бу, кхидӀа цуьнан мах муха хадо, иза вай дийцаре дийр ду. ТӀом, гӀийла, аьшкал, буьрка, къолам, къа, гӀийла, гӀа, аьшкал, аь, буьрка, уь. ТӀадам, тӀа, буьртиг, уь. Со Нурсолт ву, Щелковский дешаран отделан белхало ву. Тахана семинар дӀаяьхьира нохчийн меттан институтехь. ЧӀогӀа мехала а яра хӀара семинар, хӀунда аьлча болийна болх чӀогӀа оьшуш болх бу школашкахь бан. Берийн хаарш талла а, цу тӀехь кхидӀа къахьега а. Оьрсийн мотт кхидолу меттанаш санна, нохчийн маттахь а тайп-тайпана талламан белхаш беш, и мотт кхиорехь а, цу меттан сий дарехь хьайн болх дуккха а бан безаш бу, цундела оцу белхах хьалхара цхьа болх бу-кх хӀинца тахана гайтинарг. Тахана семинарехь оцу бераша беш болчу, бийр болчу белхан хӀора задани тӀехь хьехархоша болх би, оцу задани чулацамах а кхийти, оцу заданешца кхидӀа берашна хӀун дӀагайта деза хии. ТӀаккха хӀора кӀоштахь хӀинца цу семинарца кхечу хьехархошна и дӀа а хоуьйтуш, тӀе болх бан безар гайтира-кх. Дала аьтту бойла института хӀора хьехархой а оцу балха тӀехь и болх дӀабахьарехь. Лаьтта-Чечни район хьехархо ю со, Микин-Юртара. ХӀара нохчийн метталан белхаш хир бу аьлча, гӀеххьа тхаьш массо а учителаш, можно сказать, кхераделла дара тхо. Но делахь тахана оха кхузарх пайда эцна, дӀаяхча цӀахь сайца болу накъосташна дӀаала а ду, цу белхаш муха бан беза, цунах кхоччуш кхетам белла-кх тхуна тахана семинар, чӀогӀа дика йина семинар яра. Кхетош елла яра. Дела реза хуьлда кхарна, Дала аьтто бойла кхеран а, массеран а.